Makko mati itu yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak kan mega. Toh? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampu e makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampu e engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakiki paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakiki, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi iyako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu polokko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawa'ki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Ana'na iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya iyako sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iyami ro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma shalli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca, sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenne'i 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki ditu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng, makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Aga ro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddongeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, uko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang ke ri lebo'na tana. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, Nenniya atammu iya engkae saleh. Jadi iyatu idi, Pak, Bu, ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma mega mi tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lao koro tau massalawa, naciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namoda koro itu maca tu massalawa. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbangnge. Kiasa salawat lettu, irissengngi kenroi iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakan jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, terus mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammako-mako takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki 1000 raka, depa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, yapalapa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakibbua tau panrita. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita seddi tolai. Iya ko de tasicocok iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna de ni baca, yappejeppuammi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iya mitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai tappa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Napa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani milodong, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca Allah, Allah, Allah. Itu dengan tebal sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. Dengan kadi, iya tu ipake ko takko makunru-kunru sa diteppa. Itu cengaki lao ko langie nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangngi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang na tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenae mitu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi yako kasiasiki, assidekka memenni. Paga-pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5.000. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawani. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedani te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to na to sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre appella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana, de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, maka de keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkuae namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada ko itu capa'na kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko de nitarima umrata sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kata umrah makkokko abu e? 30, 32, engka to 35, engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarolah 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna milolongang. Engka massempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri munri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, ya ko ceaki aja na. Makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni tari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai assempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua to mi minimalis. Itu. Iya. Pangaduan rakaat na cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamakkeda Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna, yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng, api sautoni. Makko mogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili mi nasaba bello paoninna. Pappacekeng iya tu. To. Iya. Ini. Iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda, nangka pabbangnge, "Asyhadu, asyhadu." Nasekkani atu yanu bang, "Asyhadu alla, asyhadu, asyhadu." Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ku pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wairil ma'dubi alaihim waladdallin." Ai, de naupaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkeda salah ga, Ustaz? De nasala, de mi natuju. Pak, yasengnge salah nisseng coco'e. Tapi ka de nissengngi, makko metto miro nissengnge. Maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makkuaro salah-salahni tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang naji di tau makanja bacata aja kita makuttu mancaji imang. Oh, maka tu tau makanja bacana cek mancaji imang. Pak, iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya penangkat tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate ya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappai suro lo mattoddo, maderri depa napaja mapasse timunna, natennaiya natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancinna naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinru sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taru manessa. Insya Allah mutoddo ga, insya Allah de. Itu, itu. Enak kada bawami, insya Allah. Dessa kedaga tu nase laleng atina makkeda, "Insya Allah de utoddo ko." Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini makanjaki. Yaitu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori. Yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna, pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Ya ko kiyolota makkeda, "Iye," sisenna deki gaga naseng, "Iye." Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iya tu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangngi. Massolo iyaro wae sisa jenne'na te ninungngi bere-bere natemma, de napaja make appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to si tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andil. Iya, usahakan nangka andil. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz, magampang. Kora kelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de limanna? Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tapparoko. Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e. Makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, iyatotu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru, i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongangi. To. Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Engka to tu tau tassiratu sebbu tapi cica siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki. Apa iya tu malaeka e, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi minyak de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung ya sidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poi di, lairekko otai. Nappa ya bampang ko balu-balue. Apa natattekang ko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomuiyang addalleku." Degaga tau bangkarro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo i ko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele i karo ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu, ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pak, de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nissa dottoroe kadaga. De nissengngi nakkeda de nirissa kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidakka wedding ipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. Tenang kadi. Apa iya ridi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci petti dina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taro mui." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Atau liar di taya mana ko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammesseng mekoro. Iya nalalo celengangnge, akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidakka de nirisseng makkeda siaga, yopo idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tapai soro tapo. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onrong anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntuka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna cale. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka malah makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu, nak dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, engka je wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ita nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja loko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to nasa de to siakka perreng, perrenna cau. Siselle mo tu aja nasa leyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae loko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng e tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng e nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pade tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuiye. Kan Nabitta, aga modala wedding walengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakeng najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalang sa disipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai, winappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iya tu, kikiri galla tembora ko kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Ah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai padatta rupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya, aja takkeda yan kenya tiyanu maka kunru aja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau dongengi issa na kampong. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. To de to nakko imanna cengko de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau dongengi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong okko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Oh, makarajing. Itu ampe jaka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya ciori, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, iya, tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo pasti matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai Pu Imang lo koro sunnah. Naonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko. Tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru-taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Oh, makkitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne'na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tattutu pennu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne'na, masa belu lupa lao monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama itau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunnah, maka de gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ega mappule monri ni pule banre ni maga naje itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khusus itu. Tena sembarang tau mola iyatu, Pak. Tapi ya ko iyatu nola tengka barakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatto liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu ima wadduha. Nah, saya tu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, aja mo maccio. Iya manyero napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje surah laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta ulliranga, sana yolli, makkeda tuli Qul Huwallahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangngi. Nasa iya paja sedding namanyameng, ko husukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga. Nappani naganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu nappa roko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna taenami. Iya, makkeda to ko iya, dainna taena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisala. Pa na selesai si ke situ matu presiden. Selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki makerru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan. Tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De makkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanne memang aga je iye, makkeda pasidekka ya, alai. Namo siaga ko pasidekka mo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka pa caleg, kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesuri monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mappeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak, mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappisang dua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, harus sappo, padahal dia tu masiji. Itu mammula ni mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung tani. Insyaallah. Nah, iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya, no pangolongang, Pak, Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Iya, ko degaga tu le mala cara makko mappammula lettu, pammulana lettu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa tu millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamaah. Assahabaki sibawa imangnge. Pada itu tu gaga imang de nasempajang. Degaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiki yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, tapala kan mega. To? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampu e makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampu e engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakiki paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakiki, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Yakko sipa'na apie tettongngi, yakko sipa'na angingnge roko, yakko sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu polokko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Apa tentu Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawatki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawat lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iya ko massalawatki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawat lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakkatnya yasengnge salawat. Makanya iya ko sikkiri de tasalai, aja lalo tasalai sikkiri salawat. Namu iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iya ko salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iya ko Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iya ko makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenne'i 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng, makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agar sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa yasengnge salawat paddoangeng. Yasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tana. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma mega mi tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Nggak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lao koro tau massalawa, naciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namoda koro itu maca tu massalawa. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Kiasa salawat lettu, irissengngi kenroi iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talalu maega. Usahakan jolo talalu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, tu mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia. kemudian merasakan, maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masero lebbi inaiya massempajang sunnae sisebbu rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammako-mako takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki sisebbu raka, depa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, yapalapa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu, makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta lada malaleng. Gitu. Kan kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro tau le pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakibua tau panrita. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita seddi tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna deni baca, yappejeppuammi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai tappa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani milodong, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. Dengan kadi, iya tu ipake ko takko makunru-kunru sa diteppa. Itu cengaki lao ko langie nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangngi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekka e, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de na magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iya ko tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillau Puang Allah Ta'ala, dena engka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajang te deni angga tau kanja, makkeda mi te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Iseng-isengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to na to sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre pella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada itu capana kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokkoe, Pak, makkalelleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrahta, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya, ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya, ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenre kata umrah makkokkoe, Bu, e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna milolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri mate. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, yopu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issae, apa? Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua to mi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, ta dua rakaat na cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle. Nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng, api sautoni. Makkomogaro? Apa iya tu manu'e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu naoni manu'e. Nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu'e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di ko moni manu'e to mattili mi nasaba bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya. Ini. Iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekkani atu yanu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi protes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Iya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wairil ma'dubi alaihim waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkeda salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi, makko metto miro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makko aro salah-salah itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, rimonrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu tau makanja bacana ce mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak iya penangkat tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate iya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana iya ko kepala desa mda. Nappai sitau mega di meselle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappa isuro lo mattoddo, maderri depa napaja mapesse timunna, natennai natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Kene Pak Haji, latinro-latinro sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Enak kada insya Allah, taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu. Enak kada bawa mi insya Allah. Dessa kadaga tu nase laleng atina makkeda insya Allah de utoddo ko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, tapakanjaki, iyatu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori, iyatu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Iyatu nakkeda falsafana ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasamu pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Ya ko kiyolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng iye. Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tatebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongengngi. Massolo iyaro wae sisa jenne'na te ninungngi bere-bere natemma, de napaja makkeappalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja tosi tersalah paham, makkeda dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Engka to tu mapi ponco pikiri'na, nasaba wae iya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nengka sumur bor, usahakan nengka andilta. Iya, usahakan nengka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz, magampang. Korang telli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama te tette talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli manennae ko purani kama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa kau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tepperroko. Lati pada pana naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e. Makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, iya totu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai syara' mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru, i pegawai syara' imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To. Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawa passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Jadi aseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta namo cedde mi ko mannennungeng moi. Ko engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 esso-esso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki, apa iya tu malaeka e, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi minyak de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poidi, lairekko otai. Nappa yabbampang ko balu-balue. Apa natettekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomoiang addalleku." Degaga tau bangkerro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo ikongka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100 sebbu, talani 5 sebbu tassidekkang. Dari situ makkeda 5 sebbu, taselei koro ke 5 sebbu, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabara Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyolo passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga. De nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. Tenang kadi. Apa iya ridi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo. Gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromeng." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaian gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenro napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba dimanapun Allah bisa menetapkan rezeki. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Atau dia ridi ta iya mana ko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessangi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50 tapammessang mekoro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tappa isoro tappo. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna cale. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De' nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka mala makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu, na de'na muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantuko, de' muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, "Engka je wita, ya nona Puang, ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ita, nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de' tanta tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lao ko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasadia to siakkaperreng, perenna cau. Siselle mo tu aja naseng laiyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lao ko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona, itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng etola. De' tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de' tulle mola. Sisebbu tau dalle kong kaciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai pada rupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modala wedding walengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde gattung. Namo kacang kato. Indomie engka to. Eto matotta riolo tu tellomi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, bolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Ude je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai, nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkotu. Tau sekke iyatu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkotu, Pak. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunnah iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada rupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenyatian maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau doangengngi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iyatu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tilodongeng issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi tena paddeani lampu e nadde. Toh de to nakko imanna cengko de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu? Aja naidi jokka, tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Kasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing, oh, makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya curi, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, iya, tiap maka nyamang, Pak, de melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung appalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monrina imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, palo pasti matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai pui malo ko rusunna. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko. Tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru-taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Oh, makitu. Makanya itu berat. Apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okor. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang, iya patatama masigi, ko kama itau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ga mappule monri ni pule banre ni maga naje itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iyatu, Pak. Tapi ya ko iyatu nola tengka barakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai maka dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatto liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu ima wadduha. Nah, saya itu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko engko na nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda, "Iya ko mucecce, aja mo maccio." Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje surah laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga sana yolli," makkeda, "Tuli Qul Huwallahu je gare mubaca." Nasa, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memangngi." Nasa, "Iya paja sedding namanyameng kehusukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello." Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani naganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu nappa roko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki, makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namun inna a'tainami. Iya, makkeda to ko iya, inna a'taina, alam nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De, itu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappa ni ko menre ita ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De wakkada toddoi, tapi makkedaka, tidak tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanna memang ni ada je iye, makkeda pasidekka ya, alai. Namo siaga ko pasidekkamo, iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemang." Ah, iko mani, aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakko ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappisang dua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Toh? Iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya no pangolongang Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de gaga tu le mala cara makko mappammula latu, pammulana latu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacaanna maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pada to tu gaga imang de nasempajang. De gaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak ka mega. Toh? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole, tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Yako sipa'na apie tettongngi, yako sipa'na angingnge roko, yako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi na eppa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Apa tentu Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah, dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi iya ko massalawaki, namo ambo tai lapor to sanna ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi ya Rasulullah. Itu barakkatnya yasengnge salawat. Makanya iya ko sikkiri de tasalai, de jalalo tasalai sikkiri salawat. Namu iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iya ko Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iya ko makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle baca 100, tapaggenna 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mupatullei 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei pitu na. Iyako pitu de tullei tellu na. Iyako tellu de tullei aja na la tuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda marepaki ditu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Aga ro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabaca at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engka ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Attahiyatu barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Nggak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo ilokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka na massalawa lokko ro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genna ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namoda koro itu maca tu masalawat. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu nasa tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawa lobbang. Biasa salawa lettu, irissengngi kenro iposisika baca, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakangngi jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakaraga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, terus mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang ko masigi e mammako-mako takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iye tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunna ki 1000 raka de pa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, yapa lappa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allong. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta lada malaleng. Gitu. Kan kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro tau le pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakibua tau panrita. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita seddi tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang. Watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna de ni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, Nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, engka tu nur nokku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kinroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrang. Iya tingerrang tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makkitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi iyako malemma-lemma i teppa e, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani mello doang, cengaki lao ko langi e. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tette siro. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru seddi teppa e. Itu cengaki lao ko langi e, nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iya. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Iya, mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Paga-pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. De'na berubah. Jadi, iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala, de' nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni iya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawani. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Iseng-isengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Ah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to na to sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makkokko ate maka tanre appalla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana, de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, maka de keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada itu capana kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Pabbekatellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya, ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya, ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenre kata umrah makkokko, Bu, eh? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna milolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri mate. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae, dua rakaat sempajang. Engka sempajang sunna, itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, iyo pu idi ko to massempajang sunna, maderri de nitari panguppu. Makko ko koe. Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunna'i empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, ta dua rakaat ci dibere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna, yolona sempajang subuh e masero lebbina iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je'na to masija lao sappa dalle. Nopi manu e nappaki massappa dalle. Ya ko menre'ni manu e maccekeng, api sau toni. Makko mogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili nasaba bello paonin pappaceking iya tu. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda, "Nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu." Nasekkani atu yanu bang, "Asyhadu alla, asyhadu, asyhadu." Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuji pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappanakadang, "Wailil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai, de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkeda sala ga, Ustaz? De na sala, de mi natuju. Pak yasengnge sala nisseng coco'e. Tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge. Maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro sala-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu tau makanja bacana cia mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya penangkat tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate ya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana ya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappai suro lo mattodo maderri depa napaja mapasse timun na tennaiya natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinro sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taru manessa. Insya Allah mutoddo ga, insya Allah de. Itu, itu. Iya, nakkeda bawami, "Insya Allah." De' sakkedaga tu naseng laleng atinna makkeda, "Insya Allah de' utoddokko." Itu, itu. Jadi aja namakanja materre jancinna. Itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, makanjaki, iyatu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi yaccori, iyatu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de' tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng. Alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Ya ko kiyolo tamakkeda iye, sisenna deki gaga naseng iye. Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli'na ko de napura mabbua. Iya tatebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te minungi bere-bere na temma, de napaja make appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja tosi tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Ya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz. Magampang. Kora telli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko pura nikama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki. Maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa tau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tepperoko." Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, ya tutu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lo masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng, makkeda iya ko purai mappacuru, tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddesana ero. Makkeda tau purai mappacuru, aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kade ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To. Kemudian, iya tu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi tacciori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subuh dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta namo cedde mi ko mannennungeng moi. Ko engka to tu tau tassiratu sebbu tapi cica siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki, apa iya tu malaekae, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi mi ya, de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung ya sidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo po idi, lairekko otai. Nappa ya bampang ko balu-balue. Apa natattekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, muparewakengngi pema, tello muiyang addalleku." Degaga tau bangkerro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo i ko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele i ko 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nanae jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyolo passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tennia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di, apa iyaro idi tappa maraja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci petti dina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Guru Taro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenro napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Ko nulle ni pake taiya tu tapi marajing-rajing. Patuli ri di taiya monoko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessangi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammessang mekoro. Iya nalalo celengangnge akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tapai soro tapa. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko kodi? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun kepala atau engka onrong anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntuka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarang koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka malah makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu, nak, dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, engka uji wita, ya nonna Puang, ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala idece tau mappeja loko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakka perreng, perreng na cau. Siselle mo tu aja nasa layolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, ko na walai deceng to mappejae loko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng etola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pade tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Iya kongka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modal awak diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko mi wita Penrang, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matoatta riolo tu tello mi nagattung, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu tau e dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka meto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalang seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasaiwi, nappa iko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iya tu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunnah iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya, aja takkeda yan kenyatian maka kun raja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau dongang. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro mana pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau dongang issa na kampong. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi tena paddeani lampu e nadde. To, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappa toli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing, oh, makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya ciori, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, tiap maka nyamang, Pak, dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawa dipake tongang iro, palo pasi matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai pui malo koro sunnah. Nonri kana mana tau e. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat, apalagi masih ini cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang iya patatama masigi ko kama itau ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappule monri ni pule banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tau nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iyatu, Pak. Tapi iyako iyatu nola tengka barakkana lolo. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte, ko engka imatto liaro nabaca pessanire. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu imang Wadduha. Nah, saya tu ko alena Wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana Wadduha, Wadduha. Pesanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, aja mo maccio. Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sana yolli, makkeda, "Tuli Qul Huwallahu je gare mubaca." Nasa, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memangi?" Nasa, "Iya paja sedding namanyameng kehusukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello." Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani naganrusu. Maderri ni nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna taenami. Iya, makkeda to ko iya, dainna taena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ matu presiden. Selesai presiden kamu pati monrinna. De itu lima pedisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De makkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de na madosa. De tu na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanne memang ni ada je, iye. Makkeda pasidekka, alai. Namo siaga ko pasidekkamo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka pa, caleg kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesuri munri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de madosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappi dua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, "Hanu sappo," padahal dia tu masiji. Jadi, itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Nah, iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya no pangolongang, Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de gaga tu le mala cara makko mappammula latu, pammulana latu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa tu millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamaah. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. Degaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruh ki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolo'na ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolo'na. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah, itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak kan mega. To? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirangnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi iyako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi de' bahas ladde lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De' to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de' tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de' nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iya ko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawat. Makanya iya ko sikkiri de' tasalai, aja lalo tasalai sikkiri salawat. Namo iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iya ko Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iya ko makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iya ko tulle baca 100, tapaggenna 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de mopa tullei, 40 na. Iya ko de mopa tullei, 21. Iya ko de tullei 21, 11 na. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko pitu de tullei, tellu na. Iya ko tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iya ko makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iya ko bere selleng, makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agar sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iya ko meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iya ko meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa yasengnge salawat paddoangeng. Yasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iya tu ko sempajangnge, bere selleng kiringengngi Nabitta. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma mega mi tau baca de nissengi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala siba malaeka na massalawa lao koro tau massalawa, na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Na ciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namo dakkoro itu maca tu masalawat. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu nasa tau panrita pahakiki salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Biasa salawat lettu, irissengi kenro iposisika baca, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerrang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingerrang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringerrangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingerrangi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingerrangi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsan. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakan jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerrang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, terus mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammakko-makko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kale ibadana. Namo massempajang sunna ki 1000 raka de patulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, iya apalapa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongi. Nasaba iya ura allongi saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu natania baca, Tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de je ga sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta lada malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakkibua tau panrita. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita saddi tolai. Iya ko de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna deni baca, yappejeppuammi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kinroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi, iya tingerrangi tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai tappa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani melodong, cengaki lao ko langi. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca Allah, Allah, Allah. Itu dengan tebal sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makunru-kunru sa diteppa. Itu cengaki lao ko langi nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iya. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahada. Padahal syahada e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahada, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, Yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi e massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekka e, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau, Pak, engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillau Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa illau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng itu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Nah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre appella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Naporai kada malasa memang, maka de keluargana 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kadokku itu cappa kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balok siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Maka ga tau makoko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi. Bukan ibadah sosial. Iya ko de' nitarima umrata, sabbara. De'na bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, de'na paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenreka te umrah makkokkoe, Bu, e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki ga lolongang appalang umrah, de' talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu de'na to melo sele appalang haji dan umrah naseng Nabitta ko esso ri munri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, de'gaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda de'gaga. Jaji engka hadde'sa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De' to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, iyo pu idi ko to massempajang sunna maderri de' nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, ta dua rakaat cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, de'na dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no. Jadi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle. Nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng api sautoni. Makkomogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili mi nasaba bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Iya. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekkani atu yanu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tania iyaro mi protes. Kedo moga atie lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Iya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namo pe ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ku pangaji riolo, wai maraji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai, de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e. Tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge. Maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salahan itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang naji di tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu tau makanja bacana ce mancaji imang. Pak yai mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappai suro lo mattodo, maderri depa napaja mapasse timun, na tennaiya natoddo. Tegere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinru saka sito. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taru manessa. Insya Allah mutoddo ga, insya Allah de. Itu, itu. Enak kada bawami, insya Allah. Dessa kedaga tu nase laleng atina makkeda, "Insya Allah de utoddo ko." Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini makanjaki. Yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta mi accori, yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkeda falsafana ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna, pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Ya ko kiyolota makkeda, "Iye," sisenna deki gaga naseng, "Iye." Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iya tu lokae de napaja menre colli, nako de napura mabbua. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangngi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma, de napaja make appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to si tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz, magampang. Kora telli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama tetta talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddina mega samana dua sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama tae. Makkoga? Deto? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama tae. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa tau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tepperroko." Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, ya tutu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo mui mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai syara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru, i pegawai syara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengi. To. Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 siesso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki. Apa iya tu malaeka e, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi mi ya, de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poi di, lairekko otai. Nappa yabbampang ko balu-balue. Apa natettekang ko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, tello muiyang addalleku." Degaga tau bangkerro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo i ko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele i ko 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappeang tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidakkae, de nengka nalaiyolo passidakkae, tuli laiyoloi passidakkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidakkae natolak abalae. Kemudian dawu mardhakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidakka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga. De nissengngi nakkeda, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidakka na tapake. Tapi iyatu passidakkae matingka-tingka, engka passidakka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidakka wedding dipake mabbura. Iyako engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. Tenang kadi. Apa iyaro idi tappa marja bata-bate, iyako nacappuri. Iyako de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iyako nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci petti dina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iyako kurangi podangnga, iyako engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina, justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezeki. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Ko nulle ni pake taiya tu, tapi marajing-rajing. Patuli ri di taiya monoko cappu. Kalau tidak bisa, pakai yang kedua. Engka yang kedua. Aga? Tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammesseng mekoro. Iya nalalo celengangngi, akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi." Nah, itu juga bisa. Passidakka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tappa isoro tappo. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna cale. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka mala makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu, nak, dena muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, engka muji wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lako riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega tau tu tau nasa de to siakka perreng, perrenna cau. Siselle mo tu aja nasa laiyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng tau mappeja lako ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng e tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng e nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai pada tarupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modal awat diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakeng najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, bolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda iyatu lagi ramalangnge saddi sipanrasa-rasai. Iya, engka tau ko isuroi massumbang, de je gacia ulu cia aje. Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai wi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iyatu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunat. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenyatian maka kun raja. Jangan. Ya ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau doangengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa narekko de tillau doangeng issa na kampong. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh de to nakko imanna cengko de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong okko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Oh, makarajing. Itu ampe jaka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya ciori, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung appalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo pasi matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai pui malo koro sunnah. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko, salah imangnge de disangi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat, apalagi masih ini cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okor. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imam iya patatama masigi ko kama itau ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ega mappule monri ni pule banre ni maga naji itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ko iya tu nola tengka barakkana lolo. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai maka dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatto liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu ima wadduha. Nah, saya tu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko engko na nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, aja mo maccio. Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje surah laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta ulliranga, sana yolli, makkeda tuli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangngi. Nasa iya paja sedding namanyameng, ko husukaku sempajaku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko kulu Allahu, sibawa ko matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna attaenami. Iya, makkeda toko iya, dainna attaena alam nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ atau presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De itu lima pedisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan de cemmo. De makkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanne memang ada je iye, makkeda pasidekka ya, alai. Namo siaga ko pasidekka mo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kitta'e, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de madosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat e silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappisang dua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insyaallah. Nah, iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya, no pangolongang, Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya, ko de gaga tu le mala cara makko mappammula lettu, pammulana lettu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacaanna maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamaah. Assahabaki sibawa imangnge. Pada itu tu gaga imang de nasempajang. De gaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak ka mega. Toh? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu, itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole, tubu kassarae. Kega iyaro? Pole okkui tanae, pole okkui wae, pole okkui angingnge, sibawa ko apie. Yako sipa'na apie tettongngi, yako sipa'na angingnge roko, yako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi na eppa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi de bahas ladde lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah, dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawat. Makanya iyako sikkiri de tasalai, aja lalo tasalai sikkiri salawat. Namo iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iyako salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna ipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat Nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki ditu stase makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng, makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Aga ro sibuk? Oke, pas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa yasengnge salawat paddoangeng. Yasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kiringengngi Nabitta. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, uko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabaca at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalamaka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatum barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo ilokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka na massalawa lokko ro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genna ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namoda koro itu maca tu masalawat. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu nasa tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Kiasa salawat lettu, irissengi kenro iposisika baca, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mupa tingngerang. Ala, nappa itagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappa itagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellungngegami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talalu maega. Usahakan jolo talalu makanja. Namo pitu mi ko makanja muni. Daripada 100 de sakaraga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, tu mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala, menghadirkan dia. Kemudian merasakan, maderri serre bulu-bulue. Kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu. Masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammako-makko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkada maka to akunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunna ki 1000 raka, depa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, iya apalapa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya aja na. Tapakanjaki bawanni asisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu, makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta lada malaleng. Gitu. Kan kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro tau le pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakibua tau panrita. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita seddi tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna de ni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu upake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala, kinroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malemma-lemma iteppa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani melodong, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tette siro. De nengka di, iya tu ipake ko takko makunru-kunru sa diteppa. Itu cengaki lao ko langie nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadisna metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang na tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Iya, mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Paga-pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni iya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawani. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemua yasengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Pa yasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iyatu lasuna de gaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga ise'na. Nah, makitu, iyatu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iyatu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi, nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala, nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makkokko ate maka tanre pella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, maka de keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada ko itu capa'na kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya, ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya, ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenre kata umrah makkokko, Bu, e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki galolongeng appalang umrah, de talo umrah. Appalanna milolongeng. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri mate. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, yopu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunna'i empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua to mi minimalis. Itu. Iya. Pagenna ya, Pak, ta dua rakaat cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rak'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle. Nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng, api sautoni. Makkomogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili nasaba bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Iya. Ini. Iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda, "Nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu." Nasekkenni atu yanu bang, "Asyhadu alla, asyhadu, asyhadu." Padahal tennia iyaro mi protes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ku pangaji riolo, wai maraji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wailil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salani tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka to tu ga tau makanja bacana ce mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak iya penangka tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate ya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana ya ko kepala desa mda nappai sitau mega di meselle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappa isuro lo mattodo maderri depa napaja mapesse timunna natennai natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancinna naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinro sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taruh manessa. Insya Allah mutoddo ga, insya Allah de. Itu, itu, itu. Wah, enak kada bawa mi, insya Allah. Dessa kadaga tu nase laleng atina makkeda, "Insya Allah de utoddokko." Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini makanjaki. Yaitu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori. Yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng. Alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna, pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Ya ko kiyolota makkeda, "Iye," sisenna deki gaga naseng, "Iye." Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iya tu lokae de napaja menre colli, nako de napura mabbua. Iya tetap bangi pasti menre macolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre coli'na. Aga napasang, makkeda loka de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa wedding mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te minungi bere-bere na temma, de napaja make appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja tosi tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko rattelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki. Maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa tau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tepperroko." Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e. Makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, iya totu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lo masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai syara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru, i pegawai syara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongangi. To? Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Jadi aseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pangga to tu tau tassiratu sebbu tapi cica siuleng. Nasa daripada 2000 esso-esso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki. Apa iya tu malaeka e, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi minyak de, istiqomahkan saja. Iyako pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yasidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poi di lairakko otai. Nappa yabbampang ko balu-balue. Apa natattekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura silappi yaccillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomuiyang addalleku." Degaga tau bangkarro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo ikongka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100 sebbu, talani 5 sebbu tassidekkang. Dari situ makkeda 5 sebbu, tasele iko ke 5 sebbu, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu, ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyolo passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tennia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di, apa iyaro idi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na Gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba dimanapun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Atau dia ridi ta iya monoko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessangi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammessang koro. Iya nalalo celengangnge, akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tappa isoro tappa. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko kodi? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun kepala atau engka onrong anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasiasi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, Takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka mala makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantuko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, fulan bin fulan, kami jalan bersama. Makkeda matu ero sibawa engka muji wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik. Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala idece tau mappeja loko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakka perreng, perreng cau. Siselle mo tu aja nasa yolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae loko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng e tola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng e nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Iya kongka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai pada rupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modal awak diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde gattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "De je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai, nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iya tu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iyako makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iyako makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya, aja takkeda yan kenya tianu maka kun raja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau doangengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau doangeng issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. To, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka, tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing, oh, makarajing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya mako to makbuya na rokok to rokok. Ya ko malasi acuri, kui parotes malasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, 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 tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawa dipake tongang iro, palo pasti matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai pui malo koro sunnah. Nonri kana mana tau e. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat, apalagi masih ini cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang iya patatama masigi ko kama itau ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakiki, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappule monri ni pule banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tau nappa engka mubba. Itu khusus itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi aku iya tu nola teng kebarakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatto liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu imang wadduha. Nah, saya itu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes, makkeda, "Iya ko mucecce, aja mo maccio." Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sana yolli, makkeda tuli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang, "Ya Rasulullah," makkeda Nabitta, "Maga memangngi." Nasa iya paja sedding namanyameng, ko husukaku sempajaku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko kulu Allahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani naganrusu. Maderrini nabaca tabbeka tellu napperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki, makkeda manyameng sedia ko iya ubaca. Silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna taenami. Iya, makkeda to ko iya, dainna taena alam nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasisala-sala. Ini penting saya sampaikan. Aja tasisala-sala. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ matu presiden. Selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki makerru. Iya, makanya aja. Silakan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ita ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan de cemmo. De wakkada toddoi, tapi makkadaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkada makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de na madosa. De tu na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanne memang ni ada je, iye. Makkeda pasidekka ya, alai. Namo siaga ko pasidekkamo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka pa, caleg kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesuri monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tasisala-sala, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappi dua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Nah, iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya no pangolongang, Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de gaga tu le mala cara makko mappammula latu, pammulana latu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa tu millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamae. Assahabaki sibawa imangnge. Pada to tu gaga imang de nasempajang. De gaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassinga to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti asengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah, itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak kan mega. To? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Aseng tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iyako makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iyako makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirangnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi iyako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi de bahas ladde lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawat. Makanya iyako sikkiri de tasalai, aja lalo tasalai sikkiri salawat. Namo iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iya ko nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iya ko makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenna 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng, makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agar sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang ke ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi, Pak Bu, ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo'i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre' lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lao koro tau massalawa, naciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne' nipake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namo dakkoro itu macca to massalawa. Iya. Aduh, burung beo macca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Biasa salawat lettu, irissengi kenro iposisika baca, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerrang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mupa tingerrang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringerrangnge ko to makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingerrangi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingerrangi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellungngegami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsan. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakan jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja muni. Daripada 100 de sakaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerrang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, tu mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammakko-makko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunna ki 1000 raka de patulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, iya apalapa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongi. Nasaba iya ura allongi saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya aja na. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta lada malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakkibua tau panrita. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita saddi tolai. Iya ko de tasicocok iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna deni baca, yappejeppuammi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kinroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani melodong, cengaki lao ko langi. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tette siro. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru sa diteppa. Itu cengaki lao ko langi nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iya. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panritae langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahada. Padahal syahada e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahada, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Iya, mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5.000. Berarti 50% dina nabbereng. Iya ko tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi, iyaro nillau Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasi-asi nengka dina 100.000, nassumbangengngi 50.000, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasi-asi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasi-asi maddareke ni iya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkeda mi te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmu-isengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Nah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre appella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Naporaeng kada malasa memang, maka de keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada ko itu cappa kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba ayana, Pak. Make ga tau makoko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko de nitarima umrata sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kata umrah makkoko abu e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna milolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara. Degaga monrina assara. Yolona mangaribi dua, untuk meloe. Iya ko ceaki aja na. Makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka hadis satu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura masa bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, iyo pu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko ko koe. Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, ta dua rakaat cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle. Nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng, api sautoni. Makkomogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili mi nasaba bello paoninna. Pappaceking iya tu. Iya. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda nakapabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekkani atu yanu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ku pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e. Tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge. Maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salahan itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu tau makanja bacana ce mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak iya penangkat tolai ko mate. Iya, Jama-jama mate iyatu, Pak, mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nde, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lagi panriti, nappa isuro lo mattoddo, maderri depa napaja mapasse timunna, natennaiya natoddo. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinro sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu. Enak kada bawami, insya Allah. Dessa kedaga tu nase laleng atina makkeda insya Allah de utoddo ko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, makanjaki, iyatu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi yaccori, iyatu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Iyatu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasamu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupugau. Ya ko kiyolo tamakkeda iye, sisenna deki gaga nasab iye. Itu maka itu. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddinga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma, de napaja make appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja tosi tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sampai nang listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz. Magampang. Ko rattelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki. Maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa tau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tepperroko." Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, ya tutu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo mui matta di. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iyatu imangnge sibawa pegawai sara e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To. Kemudian, iyatu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Engka to tu tau tassiratu sebbu tapi cica siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki. Apa iya tu malaeka e, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi mi ya, de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poi di lairekko otai. Nappa yabbampang ko balu-balue. Apa natattekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomuiyang addalleku." Degaga tau bangkerro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo i ko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele i ko 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tola bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natola abalae. Kemudian dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nissa dottoroe kadaga, de nissengngi nakkeda de nirissa kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tennia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di, apa iyaro idi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, Iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engka onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Atau liar di taya monoko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessangi dita ko kantotta. Aja tita makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammessang mekoro. Iya nalalo celengangngi, akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangang. Aja tita makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tapai soro tapo. Salah gettangi gare. Iya. Deto nako kodi? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarang koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. No, biasa jama-jamanna cale. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. Denissengi makkeda niga tau timpui padahal Nabitta. Setiap waktu makan Nabi datang menyuapi. Magi nengka malah makor, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu nak, dena muissengi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa engka je wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lako riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakka perreng, perrenna cau. Siselle mo tu aja nasa laiyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lako ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng etola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de tulle mola. Sisebbu tau dalle kong kaciddi. Ya kong ka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai pada tarupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modala wedding walengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matotta riolo tu tello mi nagattung, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yaseng dosa langganang. Iya, purani natobakeng najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalang seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai wi nappa iko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iya tu, kikiri gala tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Ah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunnah iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunat. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya, aja takkeda yan kenya tiyanu maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau doangengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau doangeng issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh de to nakko imanna cengko de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya ko engka imang pattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya ko engka isa kampong okko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Oh, makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya curi, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, iya, tiap maka nyamang, Pak, dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, palo pasi matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai Pu Imang lo koro sunnah. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko. Tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masih itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okor. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama itau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu taung moto lima sempajang sunna koro ilaleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, makkeda gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iyatu tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappule monri ni pule banre ni, magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iyatu, Pak. Tapi ya ko iyatu nola tengka barakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkeda dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatto liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmum nasa iya kasi atu imang wadduha. Nah, saya tu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko engko na nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang tuli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, aja mo maccio. Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje surah laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta ulliranga, sana yolli, makkeda tuli kulu Allahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangi. Nasa iya paja sedding namanyameng, ko husukaku sempajaku ko baca kulu Allahu. Nasaba iya kulu Allahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko kulu Allahu, sibawa ko matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna attaenami. Iya, makkeda toko iya, dainna attaena alam nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ atau presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De itu lima pedisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De makkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitau gare ko makkeda makkampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanne memang ada je iye, makkeda pasidekka ya, alai. Namo siaga ko pasidekka mo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka pa caleg, kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mappeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappisang dua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Nah, iya, namanya samo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya no pangolongang Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tu le mala cara makko mappammula lettu, pammulana lettu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacaanna maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, ko meki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pada itu tu gaga imang de nasempajang. Degaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiki yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak ka mega. To? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampu e makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampu e engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakiki paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakiki, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi iyako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibawa ko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole ko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi na eppa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah, dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan, pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawat. Makanya iyako sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawat. Namo iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iyako salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenne'i 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng, makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddongeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kiringengngi Nabitta. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, Engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta, makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka na massalawa lao koro tau massalawa, na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namoda koro itu maca tu masalawat. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbangnge. Kiasa salawat lettu, irissengngi kenroi iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talalu maega. Usahakan jolo talalu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, terus mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masero lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammako-mako takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kale ibadana. Namo massempajang sunnaki sisebbu raka de'pa tulle dapi. Iya ko tapakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, yapalapa, iya ko tapakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya aja na. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakkibua tau panrita. Jaji iya ko tulle mola iyaro lalengnge nasicocok kita seddi tolai. Iya ko de tasicocok iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna de ni baca, yappejeppuammi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko mati tu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iya mitu namabela ko de tingerrang, iya tingerrang tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai teppa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani melodong, cengaki lao ko langi. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. Denangka di, iya tu ipake ko takko makunru-kunru sa diteppa. Itu cengaki lao ko langi, nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Udah nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iya. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahada. Padahal syahada e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahada, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi, iyako makkadaki, "Asyhadu alla," itu tarakkamo parahangnge. Tapi iyako makkadaki, "Allah, Allah," lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Iya, mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillau Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawani. Iya ko passempajang ite deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Iseng-isengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to na to sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre pella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, maka de keluargana 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal Situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkuae namo 3 kilo bolana tania ko tania nisseng kada ko itu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Maega tau makkokkoe, Pak, makkalelleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrahta, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenre kata umrah makkokkoe, Bu, e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri mate. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, iyo pu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issae, apa? Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua to mi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, ta dua rakaat na cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna, yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng, api sautoni. Makkomogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Monito tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili nasaba bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Iya. Ini. Iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda nengka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekkani atu yanu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi protes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Iya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salah itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu ga tau makanja bacana ce mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak iya penangkat tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate ya tu, Pak, Pak mate pinapa engka pattolana ya ko kepala desa mda. Nappai sitau mega di meselle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappa isuro lo mattodo, maderri depa napaja mapasse timun, na tennaiya natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinru saka sito. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu. Enak kada bawa mi insya Allah. Desa kada ga tu nase laleng atina maka insya Allah de utoddo ko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, makanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori, yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkada falsafana ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Ya ko kiyolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng iye. Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iya tu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetap bangi pasti menre macolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa wedding mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma, de napaja makke appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to si salah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre apalana. Mengalirkan air. Engka to tu mapi ponco pikirina, naseng wa iya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda, "Woi, marsudi maneng itu, Ustaz." Magampang. Ko ratelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna. Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli manennae ko pura nikama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki. Maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa tau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tepperroko." Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, ya tutu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigie. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lo masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru, i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengi. To. Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawa passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De na pada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta namo cedde mi ko mannennungeng moi. Ko engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 esso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki, apa iya tu malaeka e, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi mi ya, de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung ya sidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poidi, lairekko otai. Nappa ya bampang ko balu-balue. Apa natattekang ko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalingi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda polokku idi Puang, uparewakengngi pema, tallomuiyang addalleku. Degaga tau bangkerro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5000, taselei koro ke 5000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iya tu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyolo passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga. De nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. Tenang kadi. Apa iya ridi tappa maraja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci petti dina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromeng." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba dimanapun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Ko nulle ni pake taiya tu tapi marajing-rajing. Atau dia ridi taiya mana ko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessangi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammessang koro. Iya nalalo celengangnge, akkapejjanni, talai silampa, dua lampangi, nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tappa isoro tappa. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onrong anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntuka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka malah makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa engka je wita, "Ya nonna Puang, ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang." Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja loko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakka perreng, perreng cau. Siselle mo tu aja nasa leyolo. Tapi bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae loko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng etola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Ya kongka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan nabitta, aga modal awat diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang kato. Indomie engka to. Eto matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka meto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Ude je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai, nappa iko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iya tu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunnah iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu salama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai padatta rupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya, aja takkeda yan kenya tiyanu maka kunru aja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau dongengi issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. To, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya ko engkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, Iya ko engka isa kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Oh, makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya curi, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imang ini peppe matu ko masalah-salah, kada iya aja pale maka lasi massempajang. Iya, iya, tiap makanya, Pak, dia melo makanya. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja neru pokok. Okui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena dipake tongang iro, palo pasti matu ko kiri. Atau takkalangi sisangi bawai pui malo ko rusunna. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat, apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang, iya patatama masigi, ko kama itau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengi tellu taung moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iyatu, Pak. Tapi ya ko iyatu nola tengka barakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai maka dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imat toli ro nabaca pesanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu imang wadduha. Nasa itu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pesanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, toli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda, "Iya ko mucecce, aja mo maccio." Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje surah laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga sana yolli," makkeda, "Toli Qul Huwallahu je gare mubaca." Nasa, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memangngi." Nasa, "Iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello." Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani naganrusu. Maderri ni nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namun Inna A'taina mi. Iya, makkeda to ko iya, Inna A'taina, Alam Nasyrah de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De itu lima peddisiki makerru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de nawaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan de cemmo. De wakkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja tale ko massogo. Apa iya tu sogo, de namadosa. De to namadosa. Tapi aja tale. Makkeda napasidekkami, tale ko pasidekka. Iyo ko makkeda tatanne memang ni ada je iye, makkeda pasidekka ya, alani. Namo siaga ko pasidekka mo. Iyami ko passogo aja tale. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani aja tale. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakko ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat e silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappisang dua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, "Hanu sappo," padahal dia tu masiji. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Toh? Iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya no pangolongeng, Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de gaga tu le mala cara makko mappammula latu, pammulana latu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamaah. Assahabaki sibawa imangnge. Pada to tu gaga imang de nasempajang. De gaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak ka mega. Toh? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul Anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka Ogi e, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirengnge. Iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Yako makkedaki alifu, itu berdiri. Yako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Yako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Yako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole, tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Yako sipa'na apie tettongngi, yako sipa'na angingnge roko, yako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi na eppa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi de bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah, dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi iya ko massalawaki, namo ambo tai laporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi ya Rasulullah. Itu barakkatnya yasengnge salawat. Makanya iya ko sikkiri de tasalai, de jalalo tasalai sikkiri salawat. Namu iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyaro na salawatna Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iya ko Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iya ko makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna ipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapagennai 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki ditu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Tak beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iyatu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oke, pas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, uko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabaca at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo iloko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre loko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka na massalawa lokoro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala loko ridi, genna ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namoda koro itu maca tu masalawat. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu nasa tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Kiasa salawat lettu, irissengi kenro iposisika baca, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mupa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, Tapi lokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja nibaca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallallahu, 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 sallallahu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakangngi jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakkaraga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, tu mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala, menghadirkan dia, kemudian merasakan, maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang ko masigi e mammako-mako takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka to akunru iye tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunna ki 1000 raka de patulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, ya apa lappa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, aja'na. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta lada malaleng. Gitu. Kan kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakibua tau panrita. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita seddi tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna de ni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, Nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu upake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kinroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malemma-lemma iteppa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani melodong, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tettesi ero. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru seddi teppe. Itu cengaki lokko langi nappa ibaca Allah. Magai na Allah. Itu dalilnya jelas. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iya. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang na tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Iya, mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Paga-pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, Karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddarekeni iya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki anggap tau kanja abessa bawani. Iya ko passempajangi te deni anggap tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmesengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilelle i oli si, ilelle oli, ilelle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga ise'na. Nah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to na to sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre pella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, maka de keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada itu capana kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko de nitarima umrata sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kata umrah makkokko abu e? 30, 32, engka to 35, engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarola 30 juta. Meki galolongeng appalang umrah, de talo umrah. Appalanna milolongeng. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri mate. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni tari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunna'i empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna ya, Pak, ta dua rakanna cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no. Jadi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle. Nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng api sautoni. Makkomogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili nasaba bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda, "Nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu." Nasekkenni atu yanu bang, "Asyhadu alla, asyhadu, asyhadu." Padahal tennia iyaro mi protes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ku pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wailil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e. Tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge. Maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salah itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja e bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka to tu tau makanja bacana ce mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya penangka tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate ya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana ya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappai suro lo mattodo maderri depa napaja mapesse timun na tenneng na todo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancinna naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinro sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taruh manessa. Insya Allah mutodo ga, insya Allah de. Itu, itu. Iya nak kada bawa mi, insya Allah. Dessa kadaga tu nase laleng atina makkeda, "Insya Allah de utoddokko." Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini makanjaki. Yaitu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori. Yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Iyanatu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talelle'ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilelle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Ya ko kiyolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng iye. Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli'na ko de napura mabbua. Iya tatebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engkapa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu loka itu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangngi. Massolo iyaro wae sisa jenne'na te minungngi bere-bere natemma, de napaja make appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja tosi tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz. Magampang. Pura telli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatennengeng lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki. Maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa gau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tepperroko." Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e. Makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, ya tutu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigie. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lo masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng, makkeda iya ko purai mappacuru, tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru, aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru, i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongangi. To? Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namelo nonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Jadi aseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De' napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subuh dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta namo cedde mi ko manennungeng moi. Ko engka to tu tau tassiratu sebbu tapi cica siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Yako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iyatu malaekae, iyami nillau doang ko massumbangi. Yako tanggal 1 tassumbang millau doangi, makkeda malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi mi ya, de, istiqomahkan saja. Iyako pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yasidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo po idi, lairekko otai. Nappa yabbampang ko balu-balue. Apa natettekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi yaccillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, muparewakengngi pema, tallomuiyang addalle'ku." Degaga tau bangkarro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo iko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele iko ka 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tennia iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di, apa iyaro idi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Guru Taro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na Gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba dimanapun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Atau ri di ta iya monoko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tappa masama koro. Iya nalalo celengangnge, akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangeng. Aja tite makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tappa isoro tappa. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun apala atau engka onrong anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarang koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka malah makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu, nak dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, engka muji wita, ya nonna Puang, ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ita nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala idece tau mappeja loko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakka perreng, perrenna cau. Siselle mo tu aja nasa layyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae loko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng etola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Iya kongka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modal awak diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde gattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakeng najamasi. Iya, ada dosa langganan itu. Kalau astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkua, engka meto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu degaga makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasaiwi nappa iko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iyatu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Ah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada terupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya, aja takkeda yan kenya tiyan maka kun raja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau doangang. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, itu matinro mana pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi, ko puraki massempajang issa, narekko de tillau doangang issa na kampong. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi tena paddeani lampu e nadde. To, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Kasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing, oh, makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya curi, kui parotes malasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, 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 tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo pasi matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai pu imang lo koro sunnah. Nonri kana mana tau e. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Oh, makitu. Makanya itu berat, apalagi masih itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang, iya patatama masigi, ko kama itau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakiki, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu, gaga mappule monri ni pule banre ni, magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tau nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi aku iya tu nola teng kebarakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai maka dena sembarang tu. Aja taganggu imatte, ko engka imatte tuli ro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu imang wadduha. Nah, saya tu ko alena wadduha tu. Wah, tenggere nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko engko na nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang tuli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce aja mau maccio. Iya maniro napau. Iya mau maccio ko mucaccai, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sana yolli, makkeda tuli Qul Huwallahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta, "Maga memangi." Nasa iya paja sedding namanyameng kehusukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderri ni nabaca tabbe katellu nappa roko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namun inna a'tainami. Iya, makkeda to ko iya, da inna a'taina, Alam Nasyrah de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ matu presiden. Selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki makerru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan. Tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De wakkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de na madosa. De tu na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanne memang ni ada je, iye. Makkeda pasidekka, alai. Namo siaga ko pasidekka mo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka pa caleg, kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesuri monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangangi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappi dua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, "Halo sappo," padahal dia tu masiji. Itu mammulani mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Nah, iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya no pangolongang, Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de gaga tu le mala cara makko mappammula latu, pammulana latu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa tu millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamaah. Assahabaki sibawa imangnge. Pada itu tu gaga imang de nasempajang. De gaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak kan mega. To? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi iyako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi de bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawa'ki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10, yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawa'ki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Ana'na iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawa. Makanya iyako sikkiri de tasalai, de jalalo tasalai sikkiri salawa'e. Namo iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawa Nuru Muhammad, iyarona salawa'na Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iyako salawa Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenna 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat Nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu stase makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng, makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agar sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalamaka Puang, wa ala ibadillahi sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma mega mi tau baca de nissengi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Attahiyatu barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta, makkedaka onna dua, iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lao koro tau massalawa, naciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne dipake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namo dakkoro e tu maca tu massalawa. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Biasa salawat lettu, irissengi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mupa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakangngi jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakkaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, terus mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang ko masigi e mammako-mako takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunna ki 1000 raka de pa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, iya apa lapa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongi. Nasaba iya ura allongi saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to, menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan kepake iya lo. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakkibua tau panrita. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco' kita seddi tolai. Iyako de tasicoco' iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang. Watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna de ni baca, yappejeppuammi alewe. Pa makkeda tau panritae, Nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya, ini namanya. Makanya wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kinroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai tappa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Napa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani melodong, cengaki lao ko langi. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. Denang kadi, iya tu ipake ko takko makunru-kunru sa diteppa. Itu cengaki lao ko langi, nappa ibaca Allah. Magai na Allah. Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadahalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadahalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asallangengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, wassidakkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang na tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenae mitu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5.000. Berarti 50% dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillau Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iyako tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajang ite deni angga tau kanja, makkeda mi te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmesengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre appella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang gi, maka de keluargana 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada ko itu cappa kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitau menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya, ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya, ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenre kata umrah makkokko, Bu? 30? 32? Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarolah 30 juta. Meki ga lolongeng appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongeng. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka hadde satu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iyako to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura masa bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahanni? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta-30 ayat nabaca. Iya, iyo pu idi ko to massempajang sunna maderri deni tari panguppu. Makko ko koe. Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, ta dua rakaat cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairu minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no. Jadi padangkangnge pappasa aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle. Nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng api sautoni. Makko mogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakkeda Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili mi nasaba bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda, "Nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu." Nasekkani atu yanu bang, "Asyhadu alla, asyhadu, asyhadu." Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai, maraji tu ipattuju. Iya. Jadi, ko engkai mappa nakkadani, "Wairil ma'dubi alaihim waladdallin." Ai, de' naupaja protes. Makko meto meni ro kasi. Makkada salah ga, Ustaz? De' nasala, de' mi natuju. Pak, yasengnge salah nisseng coco'e. Tapi ka de' nissengngi, makko meto mi ro nissengnge. Maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi iya ko tau macca makkuaro, salah-salahni tu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de' nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de' na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang naji di tau makanja bacata aja kita makuttu mancaji imang. Oh, maka tu tau makanja bacana cia mancaji imang. Pak, iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu, Pak, Pak, mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di messelle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappai suro lo mattoddo, maderri depa napaja mapasse timunna, natennaiya natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancinna naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinru sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taru manessa. Insya Allah mutoddo ga, insya Allah de. Itu, itu. Enak kada bawami, insya Allah. Dessa kedaga tu nase laleng atina makkeda, "Insya Allah de utoddo ko." Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini makanjaki. Yaitu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori. Yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna, pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Iya ko kiyolota makkeda, "Iye," sisenna deki gaga naseng, "Iye." Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iya tu lokae de napaja menre colli'na ko de napura mabbua. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne'na te ninungi bere-bere natemma, de napaja make appalang materru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to si salah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andil. Iya, usahakan nangka andil. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz, magampang. Kora telli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de limanna? Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli mannennae ko purani kama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. neddangi imangnge roko, neddangi imangnge suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa tau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tapparoko. Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e. Makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, iyatu tu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru, i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengi. To. Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namelo nonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 sesso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki. Apa iya tu malaeka e, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi mi ya, de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung ya sidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poi di, lairekko otai. Nappa ya bampang ko balu-balue. Apa natettekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele'e, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomuiyang addalleku." Degaga tau bangkarro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo i ko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele i ko 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pak, de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nissa dottoroe kadaga. De nissengngi nakkeda de nirisseng keda aga tu lasamu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekka matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, karena Allah 10.000, tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro addita. Iya. Biasa mo tapake. Tenang kadi. Apa iya ridi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro addiku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromeng." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro addina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezeki. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi maraji-rajing. Atau liar di taya mana ko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammesseng mekoro. Iya nalalo celengangnge, akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tapai soro tapo. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onrong anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntuka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna cale. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka malah makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu, nak, dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, engka wita, ya nonna Puang, ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ita, nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala idece tau mappeja loko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakka perreng, perrenna cau. Siselle mo tu aja nasa leyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi yako masekke tena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae loko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona, itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng etola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pade tulle mola. Sisebbu tau dalle kong kaciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuiye. Kan Nabitta, aga modal awat diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakeng najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalang seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai wi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkoto. Tau sekke iya tu, kikiri galla tembora ko kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak. Ah, makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai padatta rupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenyatian maka kun raja. Jangan. Iya ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau dongang. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau dongang issa na kampong. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. To de to nakko imanna cengko de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Kasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Oh, makarajing. Itu ampe jaka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya ciori, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, iya, tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monri na imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding pake tongang iro, palo pasi matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai Pu Imang lo ko rusunna. Naunri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko. Tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de' namakanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de' gattolai. Pak mega to tu tau taru-taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de' disangi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat. Apalagi masih ada cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka po tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi pu imang iya patatama masigi ko kama itau ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunna ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu gaga mappule monri ni pule banre ni maga naje itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ko iya tu nola tengka barakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai maka dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatto liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu imang wadduha. Nah, saya tu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko engko na nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda, "Iya ko mucecce, aja mo maccio." Iya manyero napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga sana yolli," makkeda, "Tuli Qul Huwallahu je gare mubaca." Nasa, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memangngi?" Nasa, "Iya paja sedding namanyameng ko husukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello." Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani naganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu nappa roko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu sura siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna taenami. Iya, makkeda to ko iya, dainna taena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisala. Pa na selesai si ke situ matu presiden. Selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki makerru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan. Tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De makkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanne memang ada je iye, makkeda pasidekka ya, alai. Namo siaga ko pasidekka mo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemeng." Ah, iko mani, aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mappeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangangi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja sisala-sala, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat e silakan. Pak, mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappisang dua, engka toni anggota ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, harus sappo, padahal dia tu masiji. Itu mammula ni mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung temi. Insyaallah. Toh? Iya, namanessa mo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya no pangolongang, Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tu le mala cara makko mappammula lettu, pammulana lettu cappana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa tu millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacaanna maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pada to tu gaga imang de nasempajang. Degaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiki yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak kan mega. Toh? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampu e makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampu e engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogi e, Nabi Muhammad na hakiki paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakiki, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, suju, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, suju, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macanti, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Yakko sipa'na apie tettongngi, yakko sipa'na angingnge roko, yakko sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu polokko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Apa tentu Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawatki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawat lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iya ko massalawatki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawat lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawat. Makanya iya ko sikkiri de tasalai, de jalalo tasalai sikkiri salawat. Namu iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkedai sallallahu ala Muhammad. Iya ko salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iya ko Nur, makkedai sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iya ko makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenna 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng, makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddoangeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, nennia atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Tahiyatul barakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Nggak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo i lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lao ko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka na massalawa lao koro tau massalawa na ciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lao ko ridi, genne ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namo dakkoro itu maca tu masalawat. Iya. Aduh, burung beo maca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Aduh, aduh. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Kiasa salawat lettu, irissengngi kenroi iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo talalu maega. Usahakan jolo talalu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakaraga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro de'ga baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, terus mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko de'gaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah, pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masero lebbi inaiya massempajang sunnae sisebbu rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang ko masigi e mammako-mako takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda makatoa kunru iya tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki sisebbu raka, depa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, yapalapa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu, makkeda gurutta, dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro tau leppasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakibua tau panrita. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita seddi tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna de ni baca, yappejeppuammi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahangi kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makkunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyamitu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tapa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai tappa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurungi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani milodong, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. Denang kadi, iya tu ipake ko takko makunru-kunru seddi teppe. Itu cengaki lao ko langie nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangngi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nallulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, Narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajeng aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekka e, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," ja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de na magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Iya, mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50% dina nabbereng. Iya ko tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50% me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillau Puang Allah Ta'ala, dena engka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 pa tu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajang te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmi passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga isa'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga isa'na. Makitu, iyatu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iyatu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi, nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala, nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate, maka tanre pella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, maka de keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada ko itu cappa kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya, ko de nitarima umrahta, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai, siaga nenre kata umrah makkokko, Bu, e? 30? 32. Engka to 35. Engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarolah 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna milolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri mate. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, iyo pu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issae apa? Usahakan iya imonrinna issae aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua to mi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, ta dua rakaat na cidi bere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng, api sautoni. Makkomogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili nasaba bello paoninna. Pappacekeng iya tu. Iya. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang, makkeda nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu. Nasekkani ati anu bang asyhadu alla, asyhadu, asyhadu. Padahal tennia iyaro mi protes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Iya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkeda salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi, makko metto miro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salah itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, rimonrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu tau makanja bacana ce mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak iya penangkat tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate ya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana ya ko kepala desa mda. Nappai sitau mega di meselle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappa isuro lo mattoddo, maderri depa napaja mapasse timun, na tennai na toddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinro sakasito. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Enak kada insya Allah, taru manessa. Insya Allah mutoddo ga, insya Allah de. Itu, itu. Enak kada bawa mi, insya Allah. Desa kada ga tu nasi laleng atina, maka insya Allah de utoddo ko. Itu, itu. Jadi aja na makanja, materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, tapakanjaki, iyatu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori, iyatu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Iyatu nakkeda falsafana ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasamu, pappada-pada maneng. Aja na leammu pau, leammu pogau. Ya ko kiyolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng iye. Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tatebbangi pasti menre macolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddinga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makoro, provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka de nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro mi ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo mallalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangngi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te ninungi bere-bere na temma, de napaja make appalang materu. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja tosi tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak tahu tu mapi ponco pikirina, nasa waya pare matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, ko engka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda, "Wae, marsudi maneng itu, Ustaz." Magampang. Ko rattelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadangi mang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama te tata talisa, ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makkoga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makkoga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli manennae ko purani kama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa kau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah, tepperroko." Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, iya totu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigie. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medde imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddesa nero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru, i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengi. To. Kemudian, iya tu Nabitta, maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawa passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2.000 mi setiap subuh. Jadi aseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta namo cedde mi ko mannennungeng moi. Engka to tu tau tas-100.000 tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2.000 esso-esso. Nannami tu pulona. Yako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki, apa iya tu malaeka e, iya mini lau doang ko massumbangi. Yako tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi minyak de, istiqomahkan saja. Yako pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yasidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo po idi, lairakko otai. Nappa iyabbampang ko balu-balu e. Apa natettekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomoiang addalleku. Degaga tau bangkerro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo ikongka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100 sebbu, talani 5 sebbu tassidekkang. Dari situ makkeda 5 sebbu, tasele'i karo ke 5 sebbu, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabara Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappeang tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga. De nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. Tenang kadi. Apa iya ridi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo. Gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromeng." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaian gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenro napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu. Jadi ATM na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba dimanapun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake taiya tu tapi marajing-rajing. Patuli ridi taiya monoko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessangi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammessang mekoro. Iya nalalo celengangnge, akkapejjanni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi parewakengngi. Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tappa isoro tappo. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntu'ka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajarang koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. No, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji, tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka mala makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu, na dena muissengngi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, engka je wita, ya nona Puang ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tante ri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lao ko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakkaperreng, perenna cau. Siselle mo tu aje nasa laiyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lao ko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona, itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena lalang etola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalang enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de tulle mola. Sisebbu tau dalle kong kaciddi. Ya kong ka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai pada tarupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modal awat diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang kato. Indomie engka to. Eto matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Karena astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka metto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunna, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Ude je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai, nappa iko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkotu. Tau sekke iya tu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkotu, Pak. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunna iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kenyatian maka kunraja. Jangan. Ko meki rosi masigitta, doakan orang. Pu Imang tillau doangengngi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya tu imangnge aja tasalai masigi, ko puraki massempajang issa, narekko de tillau doangeng isse'na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh, de to nakko imanna cengko, de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu? Aja naidi jokka, tillau doangeng ini passalama isse'na kampongnge. Iya ko engkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isse'na kamponna, iya ko engkai isse kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Kesakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing, oh, makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya curi, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, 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 tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung appalangan, tapi aja neru pokok. Okkui monrina imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, Pak, lo pasti matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai Pu Imang lo ko rusunna. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko. Tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Oh, makitu. Makanya itu berat. Apalagi masih itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okor. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama i tau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iya tu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ga mappule monri ni pule banre ni maga naje itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ko iya tu nola tengka barakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai maka dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatto liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu ima wadduha. Nah, saya tu ko alena wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana wadduha, wadduha. Pessanni ko engko na nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda, "Iya ko mucecce, aja mo maccio." Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje surah laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ulliranga." Sana yolli, makkeda, "Tuli Qul Huwallahu je gare mubaca." Nasa, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memangngi." Nasa, "Iya paja sedding namanyameng khusyukku sempajakku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello." Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani naganrusu. Maderri ni nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki, makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namun inna a'tainami. Iya, makkeda to ko iya, inna a'taina, alam nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De, itu lima peddisi ki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ita ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De makkeda toddoi, tapi makkedaka, tidak tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mita gare ko makkeda makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de na madosa. De tu na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidekkami, talai ko pasidekka. Iya ko makkeda tatanna memang ada je iye, makkeda pasidekka ya, alai. Namo siaga ko pasidekkamo, iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemang." Ai ko mani, aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka pa caleg, kongka pasidekka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mappeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja sisala-sala, makkedaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappi kedua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mulai ni mubba ya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Toh? Iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya no pangolongang, Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de gaga tu le mala cara makko mappammula latu, pammulana latu capana, cidi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. Termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jamaah. Assahabaki sibawa imangnge. Pada itu tu gaga imang de nasempajang. De gaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak ka mega. Toh? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad, iya mato sempajang. Jadi, iya mato rahasia. Jadi, itu semua. Jadi, mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nur Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi, iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi iyako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole, tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi na eppa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Apa tentu Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas lah dari lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De to gaga ibadah, dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawaki, namo ambo tai laporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakkatnya yasengnge salawat. Makanya iyako sikkiri de tasalai, de jalalo tasalai sikkiri salawat. Namo iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iyako salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca, sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenna 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na la tuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Terus sibuk. Kipas. Iya. Jadi, perbanyak i tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddongeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kiringengngi Nabitta. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, uko tahiyya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabaca ini. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin. Nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, illau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuangenna. Onro tona napasiterru-terru, "Attahiyatu barakatuh, salawatu, salamu, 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nakko tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Nggak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta makkedaka onna dua. Iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo ilokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokko ro tau massalawa, naciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namo dakkoro itu macca to massalawa. Iya. Aduh, burung beo macca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbang. Kiasa salawat lettu, irissengi kenro iposisika baca, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mupa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatillokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau nabaca bawang, sallu, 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 sallu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellungngegami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakangngi jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakkadaga naseng. Eto? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamae engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, terus mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala menghadirkan dia, kemudian merasakan maderri serre bulu-bulue, kemudian ipetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jaji aja to kongka tau tudang okko masigi e mammako-makko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iye tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunna ki 1000 raka, de pa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tania baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, yapala pa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allongnge. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringerrang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, saya aja na. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silakan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta lada malaleng. Gitu. Kan kepake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro tau le pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae laleng mi nakibua tau panrita. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicoco kita seddi tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng lengnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad, Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna deni baca, iya pejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, Nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, jatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya, ko de tapahangi, makkunru tongeng. Iya, ini nanya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala, kinroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyami tu namabela ko de tingngerang. Iya tingngerang, tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malemma-lemma teppa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Napagguruangi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani mello doang, cengaki lao ko langie. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tette siro. De nengka di, iya tu ipake ko takko makkunru-kunru seddi teppa. Itu cengaki lao ko langie nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iya. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrite langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya ribaca materru. Gangka tadde paringerrang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko peduli wi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro maksudna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, massidekkae, aja banna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur katsiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya toko iya menre lau bantu ko," aja memang na tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg mako mati itu. Iya, mako tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi, assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Paga-pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50 persen dina nabbereng. Iya ko tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50 persen me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5% zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5% juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. De'na berubah. Jadi, iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala, de' nengka napenre'i, tuli persenna mi nabilang, 2,5%, 2,5%. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasi, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmeng mi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni iya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawang ni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkeda mi te tau mateppe. Iya ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Iseng-isengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna de gaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilalle i oli si, ilalle oli, ilalle ampu'na mani laleng. Bettuanna passempajang de gaga ise'na. Ah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasu itaroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to na to sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makokko ate maka tanre pella'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de naka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napurai kada malasa memang, maka de keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nangka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada ko itu cappa kampong bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palinga makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko apa makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nangka nalejjai bolana. Belana lao rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga de gaga anrena. Iya. Tapi ketellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko deni tarima umrata sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taongkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kata umrah makkokko abu e? 30, 32, engka to 35, engka to 36. Iye. Nah, iya. Tarolah 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakaat. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri mate. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pa makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. Likulli bainal azani wal iqamah rakaataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakang sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabangeng koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae dua rakaat sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu ta30 ayat nabaca. Iya, yopu idi ko to massempajang sunna maderri deni tari panguppu. Makko ko koe. Makko aja tasakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa ya, Pak. Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakang. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunna'i empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issae? Dua to mi minimalis. Itu. Iya. Pagenna ya, Pak, ta dua rakaat ci dibere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna, yolona sempajang subuh e masero lebbina iya lino lolo lise. Idi paggalungnge aja tamasija no. Idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle. Nopi manu e napaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e macekeng, api sautoni. Makko mogaro? Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makkoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakka Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to mattili nasaba bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Ini. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada ko engka tau bang. Makkeda, "Nangka pabbangnge asyhadu, asyhadu." Nasekkenni atu yanu bang, "Asyhadu alla, asyhadu, asyhadu." Padahal tennia iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ku pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Jadi ako engkai mappa nakkadani, "Wailil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkeda salah ga, Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e. Tapi ka de nissengngi, makko metto mi ro nissengnge. Maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salah itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de nawedding mancaji makmum tu tau makanja e bacana, ri monrinna tau de na makanja bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja e bacata aja je tamakuttu mancaji imang. Oh, maka tu ga tau makanja bacana cia mancaji imang. Pak iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya penangka tolai ko mate. Iya, jama-jamang mate ya tu, Pak, Pak mate pi nappa engka pattolana ya ko kepala desa, nda, nappai sitau mega di meselle. Pak desa di? Iya. Lagi panriti, nappai suro lo mattodo maderri depa napaja mapesse timun na tenneng na todo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atekko di. Iya. Maka terra jancinna naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ini Pak Haji, latinro sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah. Enak kada insya Allah, tapi taruh manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu. Iya nak kada bawa mi insya Allah. Dessa kadaga tu nase laleng atina makkeda insya Allah de utoddo ko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, makanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ita sipa'na Nabitta mi accori, yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkeda falsafana Ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Ya ko kiyolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng iye. Itu makkeda. Itu pasang itu. Yang ketiga, iya tu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbuah. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa wedding mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampung. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangngi. Massolo iyaro wae sisa jenne na te minungngi bere-bere na temma, de napaja make appalang materu. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to si tersalah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Atau tu masalah mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz, magampang. Ko rattelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama te tata talisa ko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jama na te koe. De seddi na mega samana dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makko aga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makko aga? De to? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iya tu tuli manennae ko pura nikama te. Tasakamai makkeda salama ni ko mabbere jama ki, maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddesae, maka de Nabitta dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa kau runtu, Pak, nappai makkeda imangnge, Allah, tepperroko. Lati pada-pada naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, ya tutu la yolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lo masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya di imangnge, tapi malolo-lolo moi mattadi. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iya tu imangnge sibawa pegawai sara, mesti engka tau matoa ya, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddesa nero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jadi aja takkeda maja nengka tomatoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de namungkin mappacuru. Iya ko pura manengngi mappacuru, i pegawai sara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongengngi. To. Kemudian, iya tu nabitta, maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna. Selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawang passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de namega, namo 2000 mi setiap subuh. Iya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi siba ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta namo cedde mi ko mannennungeng moi. Ko engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 esso. Nannami tu pulona. Iya ko 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Maka jasa, tapi rogiki. Apa iya tu malaekae, iya mi nillau doang ko massumbangi. Iya ko tanggal 1 tassumbang millau doangi, maka de malaeka tu istirahat, pasti tanggal 1 pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Nah. Paham ya? Jadi aja takkeda ucicengi minyak de, istiqomahkan saja. Iya ko pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poidi, lairekko otai. Nappa ya bampang ko balu-balue. Apa natattekang ko linrona nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalingi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekka, nappa ipake millau doang. Makkeda polokku idi Puang uparewakengngi pema, talomuiang addalleku. Degaga tau bangkerro usahana ku iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo ikongka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele iko ro 5.000, tapi makkeda pappedalle pamulaku po parewe'ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, kui palennakangngi anre ko benena, sappa tau kasiasi nolli nasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappea tamo ko api 40 sona 40 wenninna de nanre api. Pa de namelo api tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na api de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iya ko massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyolo passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iya ko engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga. De nissengngi nakkeda de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka na tapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul. Wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," tania. Tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. Tenang kadi. Apa iya ri idi tappa marja bata-bate, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo. Gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo beasiswa, nabbere bawami gonci petti dina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro diku, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromeng." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna Gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenro napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntuk. Jadi ATM na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake ta iyatu tapi marajing-rajing. Patuli ridi ta iya monoko cappu. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammesseng mekoro. Iya nalalo celengangnge akkapajjanni, talai silampa, dua lampa gi nappa tassumbangang. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga, de nabilangenga nalenga, de to bilangengi parewakengi. Nah, itu juga bisa. Passidekka deni risseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettangi na di 100 tapai soro tapo. Salah gettangi gare. Iya. De to nakko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onrong anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi ko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntuka, tapi iyatu nana iya pawajarangi pakkamajana ulang-ulang. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. No, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. Rahasiakan. Magai, Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De nissengi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka malah makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iya ko engka tau mubantu na dena muissengi kada niga tau mubantu, iya ko engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de muissengi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri, di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero sibawa, engka je wita, ya nonna Puang ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lao ko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de to siakka perreng, perrenna cau. Siselle mo tu aja nasa leyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa itena to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke itena to mabessa, to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak walai deceng to mappejae lao ko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona ta itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja upodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga. Masagena laleng etola. De tanteri. Iya. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena laleng enola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai antri. Pak de tulle mola. Sisebbu tau dalle kongka ciddi. Iya kongka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpi bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai pada tarupa tau, tabantu. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modal awat diwalengi. Sebab iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidakka, termasuk tello e aga, cuma ko miwita penra pa mega ladde gattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Itu matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Kalau astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena, makkoa, engka meto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidakka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge sa disipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng magani atu nyameng, idi sidadda manrasa-rasai, winappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Makkotu. Tau sekke iyatu, kikiri galla tembok rako kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkotu, Pak. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, napakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunnah iya, iya tona tu pannanungan. Nanti kalau kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okko itu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okko passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada terupa tau. Karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya, aja takkeda yan kenya tiyanu maka kunru aja. Jangan. Ko meki rosi masigita, doakan orang. Pu imang tillau dongang. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat, nanappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau dongang issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. Toh de to nakko imanna cengko de to, de to. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangeng ini passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattoli napaccanneri paddoangeng asalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong ko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakamai magampa jamanna itu imangnge, Pak, makarajing, oh, makarajing. Itu ampe caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malasi ya ciori, kui parotes mamalasi, pu imang malasi. Tau tanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, iya, tiap maka nyamang, Pak, de melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung apalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monrinna imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi de nawedding dipake tongang iro, Pak, lo pasti matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai Pu Imang lo ko rusunna. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okko, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko de na makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na de gattolai. Pak mega to tu tau taru lai yolo nasa makanja okko ro, salah imangnge de disangi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat, apalagi masih itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okor. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lo monri. Ini yang banyak orang tidak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini tidak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama itau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengngi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunat, maka de gurutta pahakikie, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu, ga mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iyatu, Pak. Tapi ya ku iyatu nola tengka barakkana lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imatte liaro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa iya kasi atu ima Wadduha. Nah, saya tu ko alena Wadduha tu. Wah, itu gare nasa natu kana Wadduha, Wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, aja mo maccio. Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje surah laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta ulliranga, sana yolli, makkeda tuli Qul Huwallahu je gare mubaca, nasa memang ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga memangi. Nasa iya paja sedding namanyameng, ko husukaku sempajaku ko baca Qul Huwallahu. Nasaba iya Qul Huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello. Makkeda Nabitta, silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul Huwallahu, sibawa ko matu tama suruga. Nappani naganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca, itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki makkeda manyameng sedia ko iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namu inna taenami. Iya, makkeda to ko iya, dainna taena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi misalna kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai si ke situ matu presiden. Selesai presiden kamu pati monrinna. De, itu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi iya ko iya, iya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan de cemmo. De wakkada toddoi, tapi makkadaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta beliau, mitoi gare ko makkada makampanye si batu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogo. Apa iya tu sogo, de na madosa. De tu na madosa. Tapi aja talai. Makkeda napasidakkami, talai ko pasidakka. Iya ko makkeda tatanne memang ada je, iye. Makkeda pasidakka, alai. Namo siaga ko pasidakka mo. Iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka bale tu pemang." Ai ko mani, aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka pa caleg, kongka pasidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang ko lino hajakku ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajagi, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de madosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silakan. Pak mega tu matu. Apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kami todo. Engka disappisang, engka disappisang dua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mulai ni mubba iya makko itu, tapi dia tu kako penra de gaga kumiru kampung apa ini. Insya Allah. Toh? Iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira, iya no pangolongeng, Pak Bu, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko de gaga tu le mala cara makko mappammula lettu, pammulana lettu cappana, ciddi bawa tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacaanna maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika. Sana, komeki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang. termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nasempajang. Degaga di? Oh, iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruhki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi to libarassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolokna ko metaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolokna. Nah, kan makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, apalak ka mega. To? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampue makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampue engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe, apoleangenna oko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewa-sewa upakangka ri lebo'na iya tanae. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahiranna imonri pancaji. Nasaba makkedaki Nabi paccapureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro pae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iyasengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka pennya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi iyako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale, tubu kassara. Eppa nonroi pole, tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge, sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahabatna Nabitta Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, eppa to. Kan iyaro nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi de' bahas lah, de' lettu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De' to gaga ibadah, dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iya ko to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iya ko to mangaji kan, pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iya ko massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10, yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de' tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de' nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi iya ko massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawat. Makanya iya ko sikkiri de' tasalai, aja lalo tasalai sikkiri salawat. Namo iya miro mega tabaca, dua rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iya ko Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iya ko makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna ipake salawat rahasia e. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iya ko baca isiratu, tapaggenna isiratu. Lei, 70 na. Iya ko de mopa tulle, iya ko siddi. Iya ko de tulle 21, 11 na. Iya ko de tulle pitu na. Iya ko pitu de tulle tellu na. Iya ko tellu de tulle aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramai makkeda marepaki di tu ustaz e makkeda mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iya ko makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iya ko bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya, assalamu alaika ya sayyidi. Assalamu barru. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, siapa